Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh le ngaˬ hui nyi ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'oˆ a laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ laˬ deu ve lehˬ, ngaˇ nyi ngaˇ haˉ k'ai ve law mehˍ. Le teˇ nyi teˇ haˉ maˇ heˆ le, ngaˇ nyi ngaˇ haˉ ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi mehˍ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ puiˉ tuˬ ve le k'oˆ lehˬ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve laiˉ nyi gaˬ oˬ, laˬ leh maˇ puiˉ le, maˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ. Iˉ kaˆ luˉ luˬ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve ceˇ le, te te k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ heh hk'awˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ oˬ ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh aˉ k'aꞈ awˬ tawˆ e maˇ gaˬ, yaꞈ k'aw paˆ e ve ceˇ le. Kanˉ te caˇ e kaꞈ maˇ gaˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ g'aˇ k'aw laˬ k'oˆ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ chehˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh le teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ le chi hk'e te laˬ k'ai heꞈ ve ceˇ mehˍ. Le hk'aˬ htaˇ puiˉ tuˬ le naˍ k'oˆ k'o le, ha pa peuˬ la hpawˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ puiˉ oˬ ve maˇ heˆ mehˍ le, cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ pawˆ laˬ ve lehˬ, laˬ deu ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Awˬ lawn k'o ngaˇ nyi ngaˇ haˉ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ. Le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ nyi kaꞈ le 26 nyi taˍ leh 27 nyi, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ leh Aoˬ Htaiˇ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ a ve chaw awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ taˆ la leh, teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ ve toˉ k'o le 28 nyi te leh le ha pa suhˉ teˇ nyi lehˬ a ciˉ yawˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ ve naˉ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ e chehˇ awˬ ceˇ. Hk'e te leh 26 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aoˬ Bengal k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ deˬ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ ve awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ deˬ neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ heuˆ la. Yaꞈ hk'aˇ nuˇ awˬ Bangladesh mvuhˇmiˬ leh India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve ceˇ. Le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heuˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon daꞈ heˆ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve law k'o lehˬ le mvuhˇ yeˬ chi teˇ hkui ve ceh kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ deˬ k'awꞈ loꞈ la ve law k'o lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ bon daꞈ heˆ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ loꞈ la leh nuˇ awˬ Bangladesh mvuhˇmiˬ leh India mvuhˇmiˬ hpawˇ hui e ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ cawˬ maˇ heˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, yaꞈ nyi 27 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ cawˬ taˍ ve lehˬ, 70 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 31 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi hkawꞈ ha pa, juˬ ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la le 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ cawˬ heˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ peh jaˇ ve teˇ hk'awꞈ yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ paw loꞈ la vaiˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo chehˇ a heˆ ve ceˇ mehˍ. Gu hehˇ leh faꞈ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ k'ai tuˬ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง จังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 80 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 60% taˍ leh 70% leh kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 80% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ-e cawˬ maˇ jaˇ ve law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui awˬ to neˇ hui yehˬ k'a jaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ nyi a shaˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, le nuˇ awˬ dawˇ e po e hpawˇ taˆ ve yaꞈ k'aw kaꞈ taˆ e maˇ gaˬ ceˇ le, suhˆ cehˬ paˍ keu a ve ceˇ mehˍ. เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ leh dawˇ e po e hpawˇ kaꞈ loꞈ e leh le suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ paˍ keu a ve le g'a ga chaw baˬ g'awˬ baˬ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. ดอยอินทนนท์ hpawˇ kaꞈ taˆ e maˇ gaˬ heꞈ law mehˍ. Teˇ yanˇ leh kaꞈ le อำเภอจอมทอง hpawˇ iˉ kaˆ lawˬ lo แม่น้ำกลาง k'oˆ ve chi kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ ceˇ nyiˉ ehˍ lawˇ ehˍ te leh iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ luˉ yaꞈ la chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ chi lehˬ le อำเภอจอมทอง hpawˇ yaꞈ e ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi อำเภอจอมทอง kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ naˉ le mvuhˇ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ gu heh leh faꞈ mehˍ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le a nawˉ le kaˇ yaꞈ k'aw เส้นเมืองคองจีเด้า hpawˇ le บริเวณศาลเจ้าหลวงคำแดง k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ miˬ paˆ ve ceˇ le. Miˬ paˆ leh miˬguiˬ yawˇ ce ve htaꞈ pa taw yaꞈ k'aw kaꞈ paˆ e ve law le. Hk'e k'o yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. Miˬ paˆ ce a laˇ ve htaꞈ pa taw kaˇ yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ceˇ le. Yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ kaꞈ chi teˇ hkui le paˆ e ve ceˇ mehˍ le. Nuˇ อำเภอจีเด้า le yaꞈ k'aw เส้นเมืองคอง k'oˆ ve teˇ caˆ ceˇ le. Hk'e k'o k'ai k'ai laˬ laˬ ve maˇ gaˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le นายก อบต. เมืองคอง hpawˇ kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ hto leh awˬ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ naˉ le haˆ haˆ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ mawꞈ htawꞈ kaˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ heꞈ ceˇ. Yaꞈ k'aw miˬ paˆ e ve htaꞈ pa taw le yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ naˉ le awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ na piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ haꞈ yuˬ g'a maˇ heꞈ ceˇ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ heꞈ ceˇ mehˍ le. Na piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ maˇ biˇ sheˆ taˍ ceˇ le. Iˉ kaˆ haꞈ yuˬ g'a maˇ heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nuˇ awˬ meh tehˉ lawˬ iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ceˇ. Meh tehˉ lawˬ awˬ ceˬ lawˬ jaˇ awˬ chehˇ a ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpawꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpawꞈ ceˇ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ceˇ haw teˇ hpaˍ le haw hu kuiˬ awˬ te guiˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ hpawˇ a ve htaꞈ pa taw haw teˇ hpaˍ mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ haˉ suhˍ hpawꞈ k'oˆ ve naˉ le awˬ lawn k'o iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ นายอำเภอ meh tehˉ awˬ ve kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'awꞈ te k'o le ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ. จังหวัดเชียงใหม่ hpawˇ kaꞈ le meh sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ le k'awꞈ uiˍ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh gu hehˉ gu faꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o nawˉ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ naˉ le meh sehˉ g'uiˬ yaꞈ la ve iˉ kaˆ lawˬ hkawˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ luˉ yaꞈ la chehˇ awˬ ceˇ le. Meh sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve le nawˉ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ te veu laˇ leh le nawˉ awˬ meh sehˉ awˬ yaꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o meh sehˉ awˬ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo mawˇ mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo haˆ tsuhˇ gu tehꞈ ceˇ le. Hk'aˬ teˇ hkui gaˬ la naˍ maˇ suhˍ naˉ le nawˉ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ luˉ yaꞈ la chehˇ awˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ เทศบาล le meh sehˉ awˬ ve kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ paoˇ hto piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ le. อำเภอดอยหล่อ hpawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ paˍ e leh le kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baˬ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui yaꞈ k'aw laiˉ caˆ chi hk'e hpehꞈ chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˉ gu faˍ leh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ k'aˇ suhˍ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ la ve yoˬ mehˍ.